E siman aki, kabesal di ministerio, nos ta bezig eigenlijk pa nos kuminsá nos promé seshon, mi no por bisa mashá, pero nan mi buta djis un headline. Nos ta bezig ku nos promé seshon kaminda ku minister a bai di akuerdo ku nos nos ta bai organisá un seshon kaminda ku hóbennan boneriano por sinta mesa kuné i su tim pa bai kompartí, pa bai interkambiá ideanan riba tema di duurzaamheid. Pa asina ei eigenlijk e por tende di e hóbennan kiko nan ke, kon nan vishon ta, pero pa e hóbennan tambe tende di dje kiko e ta mira ke su vishon ta i kiko nan ke logra ku Boneiru, kende esei ta un kos hopi grandi pasobra nunka eigenlijk niun hóben no a yega asina leu i mi ta kontentu ku mi por a logra esei pa pa nos hóben. E ta bai hopi den Ministerio di Asuntunan Ekonómiko i Klima. I nan ta responsabel pa energia i tambe duurzaamheid, klimaat, klimaatverandering eigenlijk. Nos ta bezig bota un fecha, nos haña green light kaba di nan, dus awor nos ta wardando un vervolggesprek pa nos konkretisé por den un fecha i ora nos ta mi ta hoop eigenlijk ku den aprel nos por bai di start ku e promé seshon kaminda ku tin un grupo di hóbennan studiante ku tin afinidat òf ku a studia e materia òf e área di duradero, duurzaamheid, Puse na mesa ku ministerio, interkambiá idea i nan input por respetá i ga bai mee den maneho ku ministerio ta traha pa Boneiru.